Duhejeje kwemeza umugambi w'igihugu tuzokwisunga mu mezi 6 kugira ngo duhangane n'iyi ndwara y'akaranda. Nk'uko mubizi, imaze iminsi ishika hafi 15 igaragaye mu gihugu cacu. Uwo mugambi rero ahanini ugizwe n'inkingi twovuga indwi tuzokwisunga kugira ngo duhangane n'ako karanda. Harimwo ibijanye no guhimiriza abantu kugira ngo babandanye bamenya ingene bikingira, harimwo ibijanye kuvura abarwayi, harimwo ibijanye no gusuzuma igihe tumaze kumenya guhamagarwa hirya no hino batumenyesha abarwaye, harimwo ibijanye no gukurikirana ibiharuro no gukurikirana uruja n'uruza rw'abantu ku mbibe z'igihugu ndetse no mu gihugu hagati. Ni umugambi urimwo inkingi ahanini nk'uko nabivuze indwi kugira ngo tuzokwisunga kugira ngo tuzohangane n'ico kiza. Ni umugambi uzodusaba amafaranga menshi cyane, hafi miliyari 42, kugira ngo dushobore guhangana n'ico kiza mu kiringo c'amezi 6. Murumva yuko atari amafaranga make, kandi kugira ngo tuzoshobore kuyegeranya murumva yuko tuzokora ibikorwa vyinshi cyane. Nico gituma rero muri uyu mugambi, kubera harimwo ikijanye no guhimiriza abenegihugu kugira ngo twikingire, twashaka duce duhimiriza abenegihugu n'ukuri kugira ngo twikingire bishoboka dukoresheje ingingo zibayabaye zimwe twabashikiriza zijanye no gukaraba kenshi n'amazi meza n'isabuni, gukoresha imiti yo kwihanagura mu minwe bimwe twita amadesinfectant, kutegerana cane igihe turi nko mu masengero, mu masoko canke mu bindi bikorwa, mu isoko, ku mashure, tukagerageza gutandukanya nka kumwe twabikora muri corona kugira ngo tureke kwanduzanya. Izo ngingo ntonto zizotuma twirinda kugira ngo ntitukenere vy'ukuri ayo mafaranga. Murumva yuko ari menshi cyane. Murazi yuko isi ihanzwe na byinshi, kumbure hari naho tutoronka abantu bazodufasha cyane nk'uko bahora kugira ngo turwanye iyi ndwara y'akaranda. Ariko nohumuriza ko turamaze kuronka uburyo butari buke. Abasanzwe bafasha igihugu mu vy'amagara y'abantu baradufashije cyane kuva iyi ndwara yaduka mu gihugu. Baradufasha kuvura abantu, kugaburira abari mu bitaro, gupima, mu kuduha imiti yo gupima abarwayi. Hanyuma kandi nkamenyesha yuko na leta ikibazo yagifashe nka nkama, bakaba mbere bahejeje kuduha uburyo butari buke buzodushigikira mu kugira ngo dufashe guhangana n'iki kiza, na cane cane mu kuturonsa ibitoro, mu kuturonsa amafaranga abazoba bari ku kivi bazoshobora kwikorako kugira ngo ababera agahamba, kugira ngo ntibacike intege, kugira ngo baronke ubukomezi, kugira ngo bashobore guhangana n'iyi ndwara. By'ukuri iyi ndwara itwara uburyo bwinshi, ku buryo abantu hamwe twobarihisha amafaranga nibaza yuko atayo bashobora kuronka. Ari naco gituma twoca duhimiriza abantu kwikingira no kwitura abavuzi hakiri kare. Gushika ubu harafashwe ingingo y'uko tutarihisha abarwayi, ko amafaranga ni menshi cyane, n'abarwayi bagiye mu bitaro baratebayo. Urumva bigaca bituma fagitire iba nini badashobora kuyiriha. Ntibahunge ngo bagume mu mihana batinye kuja kwa muganga. Harafashwe ingingo y'uko abazoba bayirwaye bazovurwa ku buntu, ariko tugasaba rero gufashwa n'abenegihugu baze baritura ubuvuzi hakiri kare, kuko nk'uko mwabonye ku masanamu, iyo umuntu yamaze gusinzikara akagira ibisebe binini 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 ku mubiri arateba cyane mu bitaro, kuko birateba gukira. Mu karere k'ubuvuzi ka Bujumbura no iyo ndwara niho ahanini ikaze cyane, ariko twamenyesha yuko ikwiragiye mu gihugu cyose, kuko ubu unye uburere 25 kuri 49 buramaze gufatwa n'iyo ndwara. Nico gituma rero twashaka kumenyesha yuko uruhara rwa twese kugira ngo bishoboka dukinge ntirandagate mu gihugu cose. Kiriko kirakorwa ni ugufasha abarwayi bo muri ubwo burere bw'ubuvuzi, kandi ikindi kiriko kirakorwa, iyo tumenye aho umurwayi yavuye turakurikirana, tukaja gupompa mu mihana, hanyuma kandi tugafasha umuntu yarwaye ntagume mu muhana, ahubwo afashwe mu ivuriro kugira ngo ntabandanye yanduza abandi babanyi. Hanyuma ku bijanye n'ibitungwa n'ibikoko, Twashaka tubamenyeshe yuko turiko turakorana n'igisata c'ubworozi kugira ngo naho nyene barabe hariya mu mihana ko by'ukuri ibikoko navyo nyene bikomeye, ko atamigera y'indwara iriyo, kugira ngo tuyigwanirize rimwe, kuko iyo ndwara isanzwe iba mu bikoko no mu bantu, na cane cane ibikoko biba mu nzu.